He pukapuka kua tāngia hei whakanui i te 75 tau o ngā mahi a te Rōpū Hauora o ngā Wāhine Māori Toko i te Ora. Nā Linda Morrison o Te Arawa te pukapuka nei i tuhi. I kōrero tahi a Hinarangi Goodman ki tētahi o ngā ringa hautū o taua rōpū. He hēteri mō te hauora o ngā whānau maha i tīmatahia i te tau 37, me ngā mahi i kōkiri whānuihia e ngā whaea o aua wā, tae mai hoki ki tēnei. Nā rātou ngā miraka i roto i ngā kura i tīmata, ā, nā te rōpū nei i hanga, i whakatū a Tipu Ora, te whare hauora. Ka hoki anō ngā maumaharatanga ki ngā whaea o ngā tau ki muri, nā rātou i tīmata aua mahi. Tūturu, he wāhine māia, he wāhine toa. Kaha ana ngā Māori, ngā Māori ki te inu pia, inu waipiro, nā te rōpū nei i āwhina i te Tari Māori ki te whakakorengia i taua mahi. Tētahi anō he mea tino mīharo hoki ki a au, i te tuku kai, te rōpū o Te Ora i te tuku atu ngā kai mō ngā hōia i te pakanga tuarua. Āe. I ngā wā katoa i hautūhia aua mahi rā mō te kore utu. Ko te whakaaro nui kē, Kia piki ko te ora o te iwi i mua atu i tērā o te moni. I kite rātou i ngā māuiuitanga a te Pākehā, ā, ko te typhoid, ko te TB, aua māuiuitanga katoa. I runga anō hoki i tēnei te 75 tau whakanuitanga o te Rōpū Ora o ngā Wāhine Māori Toko i te Ora, arā ko te tūmanako nui kia hono mai ngā wāhine taiohi, arā ki te tū i roto i ngā tūranga i kawea e ō rātou kūia whaea i ngā tau kua hipa. Ā te pō nei ka emi mai ai ngā rōpū hauora 12 o ngā peka ki roto o Te Arawa nei, arā ka tīmatahia ai ngā mahi whakangahau. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.